me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. The best performance part Alredo repeat part 2 remix. Nungguin ya. Jadi semalam aku nongkrong sama kucing aku, terus dia duduk di dashboard gitu kan. Terus tiba-tiba dia kayak merhatiin sesuatu dan ternyata ada kucing liar. Terus aku iseng manggil dia dan ternyata kucingnya datang. Dia duduk di spion dong. Terus mereka langsung main bareng gitu. Mereka kayak saling penasaran gitu loh. Ini gak aku buka lebar kacanya karena aku takut mereka berantem dan kucing aku loncat. Dan ternyata dugaan aku bener. Mereka malah berantem. Terus akhirnya aku bagi makanan deh ke kucing liarnya. Dan dia pergi. Nungguin ya. Ma. Hey. Ma. Oh. Ma. Suka hati kau lah. Kamu dan segala kenangan menyatu dalam waktu yang berjalan. Dan aku kini sendiri. Kupikir aku di rumah aja disuruh pemerintah. Aku makin putih, aku makin glowing, makin bersih, makin wow lah pokoknya. Nyatanya enggak. Makin di rumah aja makin butek. Makin hancur. Kupikir aku di rumah aja disuruh pemerintah. Aku makin putih, aku makin glowing, makin bersih, makin wow lah pokoknya. Nyatanya enggak. Makin di rumah aja makin butek. Makin hancur. Everything has changed. It all happened for a reason. Down from the first stage. It isn't something we fell for. Never wanted this kind of